menjawab ayat kontradiksi dalam Bible tentang jumlah tentara Israel yang ikut berperang. Ayat tanda kutip kontradiksi antara Kitab 2 Samuel 4 ayat 29 versus Kitab 1 Tawari 21 ayat 5 yaitu tentang jumlah tentara Israel yang ikut berperang 800.000 orang versus 1.100.000 orang. Dalam kitab 2 Samuel 24 ayat 9 menuliskan, bahwa hasil jumlah orang Israel yang disensus pada masa itu adalah berjumlah 800.000 orang. 2 Samuel 24 ayat 9 Lalu Yoab memberitahukan kepada Raja hasil pendaftaran rakyat. Orang Israel ada 800 ribu orang perangnya yang dapat memegang pedang. Dan orang Yehuda ada 500 ribu. Sedangkan dalam kitab 1 Tawari 21 ayat 5 menuliskan bahwa jumlahnya adalah sejuta seratus ribu orang. 1 Tawari 21 ayat 5 Lalu Yoab memberitahukan kepada Daud hasil pendaftaran rakyat. Di antara seluruh orang Israel, ada sejuta seratus ribu orang yang dapat memegang pedang. Dan orang Yehuda ada 470.000 orang yang dapat memegang pedang. Bunyi kedua ayat tersebut menuliskan jumlah yang berbeda dari hasil sensus jumlah rakyat Israel yang dipersiapkan oleh Raja Daud untuk berperang. 800.000 orang versus 1.100.000 orang. Dan sepertinya itu adalah kontradiksi. Lalu jumlah manakah yang benar dari bunyi kedua ayat tersebut? Perlu diketahui bahwa ayat-ayat dalam kedua kitab tersebut adalah ditulis oleh para penulis yang berbeda. Dan sebetulnya jumlah hasil sensus orang Israel dalam kedua bunyi ayat tersebut adalah tidak kontradiksi. Sebab masing-masing penulisnya menghitung jumlah tersebut dari sudut pandang yang berbeda. Kitab 2 Samuel ditulis oleh Gad dan Nathan. Sedangkan kitab 1 Tawari ditulis oleh Ezra. Kemungkinan sensus yang dilakukan pada masa itu bukan bersifat resmi dan tidak dilakukan secara lengkap. Sebab sensus yang dilakukan tersebut hanya menghitung jumlah kaum pria Israel saja yang dipersiapkan untuk berperang dan masing-masing dari kedua bunyi ayat tersebut tidak menghitung jumlahnya untuk sasaran yang sama jumlah hasil sensus yang tertulis dalam kitab 2 Samuel 24 ayat 9 adalah menuliskan jumlah kaum pria Israel yang siap berperang sebab dalam ayat tersebut ada menggunakan kata ishayil yang artinya adalah orang-orang perkasa yang bermakna tentara yang siap perang dan itu jumlahnya adalah 800.000 orang tentara veteran. Sedangkan jumlah yang ditulis dalam kitab 1 Tawari 21 ayat 5 adalah menuliskan jumlah semua pria Israel yang dapat diikut sertakan untuk berperang. Dan itu jumlah seluruhnya adalah 1.100.000 orang. Dalam bunyi bahasa asli ayat tersebut tidak menuliskan kata Ishail, yang arti dan maksudnya sudah dijelaskan tadi. Jadi penulisan perbedaan jumlah orang Israel tersebut sebenarnya adalah tentang jumlah orang Israel yang siap perang versus orang Israel yang dipersiapkan untuk berperang. Jadi perbedaan jumlah yang selisih itu ibaratnya adalah tentang orang-orang pria Israel yang dicadangkan untuk berperang. Atau tentang 300 ribu orang tentara cadangan yang tidak dituliskan dalam kitab 2 Samuel 24 ayat 9, di mana dalam bunyi ayat tersebut hanya dituliskan jumlah 800 ribu orang saja tentara yang siap untuk berperang tidak dituliskan jumlah tentara cadangannya yang berjumlah 300.000 orang yaitu kaum laki-laki Israel yang dapat dicadangkan untuk terjun ke dalam kancah peperangan. Dari sini justru kita dapat melihat bahwa ternyata strategi tentang tentara cadangan dalam peperangan ini sudah terlebih dulu ada tertulis di Alkitab yang hingga di zaman modern ini strategi tersebut diadopsi oleh hampir semua negara yang ada di dunia ini. Sungguh luar biasa bukan Alkitab itu? Jadi, orang yang berpikir bahwa kedua bunyi ayat tersebut adalah kontradiksi itu disebabkan karena orang tersebut salah memahami konteks atau maksud dari sang penulis Alkitab.